Rydyn ni'n gymuned. 1000 o wahanol lwybrau, miliwn o wahanol freuddwydion. Rydyn ni'n mynd ymlaen am bywydau, heb fyth wybod beth sydd rownd y gornel. Ond weithiau, mae'n rhwybrau'n cydgyfarfod mewn ffyrdd annisgwyl. Eiliadau sy'n gofyn am fwy na dim ond sylwi. Mewn argyfwng, gall ofni'n parlysu. What if I do it wrong? What if I mess up? What if they aren't okay? Ond beth petai ni yn ail-dyfunio'r ofn hwnnw? Nid dim ond techneg yw dysgu sut i achub bywyd. Mae'n ymwneud ag adeiladu hyder. Mae'n ymwneud â trawsnewid anian ddimadferth yn rym. Mae'n ymwneud â deall mae dim ond helpu y gall'ch gweithredoedd chi ei wneud. Now I know the real what if is not trying at all. Learning CPR gave me the courage to act. Not just for my friends, but for anybody who needs it. Right, what's her name? Jules. Okay, Jules. Jules, can you hear Pan fo me? bywyd yn yfantol, nid dieithryn yn unig yw dieithryn. Mae nhw'n anwylid i rywun, yn rhan holl bwysig o'n cymuned. Chi yw'r ddolen gyntaf yn hadwyn goroesi. Mae CPR yn ddewrder. Mae'n ddyfalbarhad. Mae'n wydnwch. Mae'n gyfrifoldeb arenir sy'n ein clymu ni at ein gilydd. Drwy ddysgu CPR, nid ydych chi'n paratoi i achub bywyd yn unig. Rydych chi'n ymuno â chynedl o achubwyr bywyd, gan adeiladu cymuned gryfach, fwy tosturiol. I ddod yn achubwr bywyd, e-bostwch students-save-lives@cardiff.ac.uk neu sganiwch y cod QR. Mae'r pŵer i achub bywyd o'ch mewn chi. Coleddwch ef, oherwydd mae pob curiad calon yn cyfri.